وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Pertanyaan selanjutnya, apakah pelaku bid'ah kekal di dalam neraka? الجواب أن البدعة كما يقسمها أهل العلم أنها تنقسم إلى قسمين أو إلى قسمين: بدعة مكفرة وبدعة مفسقة. فهناك من البدع ما يخرج من الدين كبدع الباطنية، ما يسمى بالباطنية، الذين يقولون بأن للدين ظاهر وباطن، وأن عامة الناس يأخذون الظاهر وأنهم عندهم الباطن، فيأتون بتفسيرات وتأويلات وعقائد جديدة تخالف الإسلام، وكذلك وغير ذلك من يعني العقائد. فهؤلاء كفار، بدعتهم أخرجتهم من الإسلام، فهؤلاء مخلدون. والبدعة المفسقة وهي عامة البدع التي يقع فيها حتى عوام المسلمين، هذه لا أقول تخلد صاحبها في النار، وإنما قد يدخل صاحبها النار وقد لا يدخل صاحبها النار. فلما نسمع قول النبي صلى الله عليه وسلم وكل ضلالة في النار وغير ذلك من الأحاديث، فهذا ليس معناه أن صاحبه سيدخل النار حتما ولازما، وإنما هذا كما يذكر أهل العلم هذه نصوص الوعيد. فالرجل قد يأتي ببدعة ويموت على هذه البدعة، ولكن قد يكون عنده أسباب كثيرة تمحو إثم هذه البدعة، وقد ذكرها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتاب منهاج السنة، وأوصلها إلى 12 سببا. فقد يكون لصاحبها، لهذا الرجل المبتدع، عنده حسنات كثيرة جدا تمحو هذه البدعة. قد تمحى هذه البدعة باستغفار المسلمين له، قد تمحى هذه البدعة بعفو الله ومغفرته، إلى غير ذلك من الأسباب الماحية للسيئات. نعم، البدعة مذمومة ويحذر منها ويحذر من صاحبها. أما الحكم يوم القيامة فهذا ليس لنا، وإنما هذا أمره إلى الله سبحانه وتعالى. والكلام في هذا يحتاج إلى تفصيل كثير، ولا أقول تكفيه محاضرة، بل يحتاج إلى محاضرات. لكن إذا فهمنا هذه الأشياء وهذه النقاط التي ذكرتها فإنها ترشد وتدل إلى غيرها إن شاء الله تعالى. ما اسم الكتاب لشيخ الإسلام؟ منهاج السنة النبوية. Isna Asyar. Nah. Apakah setiap pelaku bid'ah akan kekal di dalam neraka? Maka Syekh memberikan jawaban kepada kita. Ahlul ilmi membagi jenis pelaku bid'ah itu terbagi menjadi dua. Ada pelaku bid'ah yang dia masuk ke dalam golongan kafir, yaitu sampai mengeluarkan bid'ahnya sampai mengeluarkan dia daripada agama Islam. Ada juga bid'ah yang dia lakukan tidak sampai mengeluarkan dia daripada agama Islam, namun tercatat mendapatkan dosa karena menyelisih sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah yang mengeluarkan dia daripada agama Islam, di antara contoh yang diberikan oleh Syekh, ada di antara manusia yang mereka membawa ke dalam perkara keyakinan, perkara akidah, perkara tauhid. Mereka beribadah, sesungguhnya amalan sunnah bisa kita lihat daripada zahirnya. Namun dia tidak menampilkan amalan zahir, yang dia maksudkan di sini adalah amalan batin.
Kemudian mulailah dia mendatangkan tafsir-tafsir dan takwil yang itu tidak ada keterangan oleh para ulamanya, atau yang diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam atau dari generasi sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Dan perkara batin tersebut adalah perkara keyakinan yang masuk di dalam bab akidah. Maka kalau itu sudah masuk ke dalam keyakinan, masuk ke dalam perkara akidah, maka ini termasuk daripada bid'ah yang jika dia lakukan bisa membuat dia termasuk daripada orang kufar dan dia bisa dianggap keluar daripada agama Islam. Dan inilah orang yang dikatakan akan kekal di dalam neraka. Namun bid'ah yang kedua adalah bid'ah mufassiqah, yaitu orang yang apabila melakukan dia hanya mendapatkan catatan dosa dan dia terkadang bisa masuk ke dalam neraka, namun terkadang pula dari bid'ah tersebut dia tidak mendapatkan azab di dalam neraka. Karena apa? Karena bisa jadi dia mempunyai amalan-amalan yang mana amalan tersebut menyebabkan dosa-dosa daripada perbuatan bid'ahnya itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tatkala kita mendengarkan kalimat di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, setiap bid'ah itu adalah sesat dan setiap sesat itu terancam dimasukkan ke dalam neraka. Kalimat dari hadis ini bukan berarti setiap pelaku bid'ah apapun bid'ahnya sampai itu bukan perkara akidah itu sudah dipastikan masuk neraka dan kekal di dalamnya. Maka ini tentu makna yang salah. Tetapi para ahlul ilmi menerangkan yang dimaksud daripada hadis ini merupakan dari nusus wa'id, yaitu dalil yang terdapat di dalamnya ancaman. Wa'id yaitu ancaman kalau sekiranya dia melakukan bid'ah maka dia akan terdapat di dalam kesesatan, tergelincir di dalam kesesatan, tercampak di dalam kesesatan. Kemudian jika dia melakukan suatu perkara yang itu tidak ada contohnya itu terdapat di dalam kesesatan, maka dia terancam. Wa'id artinya apa? Terancam, dia terancam dimasukkan ke dalam neraka. Maka hadis ini bukan berarti menyatakan sudah pasti perkara dia maupun itu akidah ataupun tidak akidah sudah dipastikan masuk ke dalam neraka, tidak. Tetapi yang dipastikan masuk ke dalam neraka apabila bid'ah yang dilakukan termasuk daripada bid'ah akidah. Kemudian selanjutnya, sebagaimana tadi yang diterangkan oleh Syekh, ada beberapa amalan yang bisa menghapus dosa-dosa bid'ah kita, dan tentu bid'ah yang dimaksud di sini adalah bukan bid'ah akidah. Dan itu diterangkan di dalam kitab Minhajus Sunnah An-Nabawiyah yang ditulis oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah taala. Ada kurang lebih 12 amalan yang diterangkan di dalam kitab tersebut, amalan yang bisa menghapus daripada dosa-dosa bid'ah. Di antaranya adalah istighfar al-mu'minin, terdapatnya permohonan ampun yang dilakukan oleh orang-orang beriman untuk pelaku bid'ah tersebut. Kemudian di antara juga yang bisa menyebabkan dia mendapatkan ampunan adalah terdapatnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada pelaku bid'ah tersebut. Naam. Atau yakun indahu a'mal khair katsira tamhu tilka al-bid'ah was-sayyi'ah. Syekh menambahkan barusan, bisa jadi pelaku bid'ah tersebut dia memiliki amalan-amalan kebaikan yang memang amalan tersebut ada sumbernya dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namun di antara amalan ada juga yang tidak bersumber daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, namun amalan yang bersumber dari sunnah itu lebih banyak. Maka bisa jadi amalan-amalan yang bersumber dari sunnah inilah yang menyebabkan terhapusnya dosa-dosa bid'ah yang dilakukan. Naam, kata Syekh, iya, perkara bid'ah merupakan perkara yang tercela. Kita tugasnya hanyalah mengajarkan kepada manusia agar mereka menjauhkan diri daripada perkara bid'ah, bukan menghukumi mereka. Tugas kita hanyalah menjauhkan mereka daripada perkara bid'ah, bukan menghukumi mereka bagaimana keadaan nanti di akhirat kelak, apakah mereka kekal di dalam neraka atau tidak. Adapun tugas kita hanyalah menjauhkan manusia daripada perkara bid'ah, bukan menghukumi mereka nanti keadaan mereka di dalam neraka atau tidaknya di akhirat kelak. Karena sesungguhnya terkait tentang hukum di dalam neraka, hukum yang ada nanti di akhirat kelak, ini hanyalah perkara yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, domainnya.
perkara ini hanyalah yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun Syekh mengatakan, kalau kita berupaya memahami apa yang telah kita kaji di awal tadi, bagaimana definisi sunnah, bagaimana seorang penuntut ilmu harusnya berpegang tentang sunnah, apa itu definisi daripada bid'ah, kemudian apa keburukan yang yang kita peroleh daripada bid'ah, maka kita akan mendapatkan tuntunan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala untuk berupaya mengamalkan sunnah, dan tuntunan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala di dalam menjauhkan diri daripada perkara bid'ah.